biraz bir bu sürükler biraz kısa gibi geldi bana ya. Şöyle tutmam lazım. Böyle. Şöyle tutmam lazım ama şimdi şöyle tutayım ya. Şöyle iyi de. Böyle iyi. Rüzgar da var. Rüzgar kötü. Yani bayağı da trafik var ya. Ooo güzel ya. Satıyor da Dayı sen niye yavaşladın dayı? Yürüsene ya. Buranın arabası ölmüş, tamirciler gelmiş. Ünlüler fazla gözde duruyor. Allah'ım yarabbim. Manyak. Ne bileyim beslenme oraya gideceğini. Böyle kapanmış mı? Nereden gitmek lazım aslında.
Rüzgar olayı zorlaştırıyor biraz. Feci, çok feci şey çaldı. Siren çok feci çalıyor.
Böyle şey yoktu. Görüntü sağda açık. Önün açık değil.
Cuma. Denizlikle baş. Çıkacak. Hayır. Ablam sen ne yapıyorsun? Yağmur bir yandan yağıyor, bir yandan bunlar kötülük yapıyor diyorlar. Suyu gidiyor. Sen sağa dönüş var mı? Var diyor. Güzel. Ya hala duruyor yıllardır. Benim çocukluğumdan beri duruyor.
Sizden belediyede şey geliyordu. Allah'ım ne tesadüf ya. Şansa bak. Bak şansına. Gitmeyin gitmeyin dedim. Gittim de ne oldu? Resmen başıyor aslında öyle. Değil mi? Dokuz mu? 9 oldu mu? Hala var. Yanlış. Güzel. Ne dumanla? Duman bu. Duman var.
Yalan ne yapmış bu ya? Şeyi monte edilebilir aslında. Kamera. Burası ya niye öyle hava koydun ki? İyi ya. Evet, hayır artık. Yok, yağmurlanmıyor. Çünkü o yan tarafta o yüzden ses yükseldi. Olsa da mecbur. Devam. Sanırım burası onu tutacak. Honda mı? Burada zannediyor abi. Bizim tarlalar arasında.
Namaza da gidin ha. Ne yapıyor? Yana sallıyor. Kesin. Şuradan bakalım. Kısa çıkalım mı? Şu yolu da çıkalım. Halka mı sanıyor ya? Bak su içinde.
Şuna bak. Allah'ım yarabbim nasıl girmiş, nasıl geçecek bu soğuktan ya? İnşallah su girmez. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Girdi bile. Allah şimdi de ayağımı sola girdi, sola. Burası. Burada da patlatma olmaz aslında, değil mi? Net. Hava geçmiş. Rüzgar. Ay. Allah seni kahretsin. Kaldırımda giremiyorum ki. Farkında da araba var. Yağmur eriyor işte bak. Yağmur eriyor.
Yoklandı yukarıda. Dur. Belki nasıl olacak? Sen neler? Sattın ya. Kadını sattın ya. Biraz devam edeyim de şöyle. Yağmur yağdı, güzelleşti. Vay vay vay. Bir de ıslanıyorum lan. Islanmasan mı? Sayı bakalım.
uğraştım ben. Ulan nasıl oldu bak görüyor musun? Yukarıdan adam damdan atmış var. Yaydı lan ayrıca.